bwar delo, mem koumadir delo la li sorti. Kan mo anval enn konprime, mem mo bizin, koumadir tap-tap mo lestoma, koumadir li pik-pike, li rantre. Lerla apre enn ti moman, mo bizin vomi delo la. Delo la, li pa rod desann. Mo finn fer enn loperasion. Swit a sa loperasion la, zis apre post surgery, mo'nn completely bedridden. Premie zafer li dir, li dir bizin koup lipie la. Fran fran dan figir, li pa mem, ti pa demande, alez, li apel tou bann fami, li koze, nanye. Zis wi pou anpite, zis pou wi pou koupe, pou koupe. Mo per. Kot mo pou ale, papa? Parski plis ki sa, mo pena personn apar sa, kot mo ale? Kot mo pou tap laport? Parti la pou nou sa. Bann sar ti res zis pou sign papie pou ki bann la anpit so lipie Moris. Dan ma tet, mo pe soufer, e sa pe fer mwa dimal. Mo bizin opere, mo ti pe pous latet, sa ti pe pouse, ti pe sorti enn kote. Ena enn dimoun ki kapav res 24 an 24 lor mwa. E la, kom tou le soz, mo pe bizin depann. Li pa fasil. Li santi li fatige. Mo ti pran tou pas bien, mo resi bien lavi normal. Aswar, mo misie res ar mwa. Kan mo bwar delo, mem koumadir delo la li sorti. Kan mo anval enn konprime, mem mo bizin, koumadir tap-tap mo lestoma, koumadir li pik-pike, li rantre. Lerla apre enn ti moman, mo bizin vomi delo la. Delo la, li pa rod desann. Mo finn fer enn loperasion. Swit a sa loperasion la, zis apre post surgery, mo'nn completely bedridden. Premie zafer li dir, li dir bizin koup lipie la. Fran fran dan figir, li pa mem, ti pa demande, alez, li apel tou bann fami, li koze, nanye. Zis wi pou anpite, zis pou wi pou koupe, pou koupe. Mo per. Kot mo pou ale, papa? Parski plis ki sa, mo pena personn apar sa, kot mo ale? Kot mo pou tap laport? Parti la pou nou sa. Madam, Mesie, bonswar. Bienveni lor enn plato spesial de Omka Santé Plus. Nou an direk ankor enn fwa de studio a Forêt Sada Curepipe. Seswar, medam, mesie, nou pe fer enn lemision konsakre a bann pasian de Omka Foundation. Enn lemision ki dedie zis a sa 75 pasian ki finn resevwar zot tretman atraver Omka Foundation e bann servis mediko atraver Omka Group. Sa video la, li espesialman pou zot. Se enn lane ki nou finn prodwir plis de video ki lane dernier. Nou finn fer enn kimilatif de views de pre de 75 milion de views sur Facebook, sur Omka Foundation. Nou finn met a zot dispozision, nou finn met devan zot bann zistwar ki finn inspir boukou e bann zistwar ki finn tous, most probably, boukou dimoun dan lapopilasion. Bann zistwar ki nou finn rakont zot kouma bann dimoun pe soufer, kouma bann dimoun ena bann struggle finansie ki zot pa pe kapav afford enn tretman medikal dign a Lil Moris. Nou finn al zwenn plizier pasian dan sa lane ki finn, nou pe al tous alafin 2025, nou finn al zwenn plizier pasian, nou finn al zwenn plizier fami, nou finn al ekout plizier pasian ek zot fami, nou finn tann boukou zistwar. Nou finn ekout sa bann dimoun la, avan tou, ce sont des humains. Nou bizin kapav konpran ki imin, lekout, li form parti integrant dan enn sosiete pou ki nou kapav evolie. Ekout sa bann pasian la, ekout lafami de pasian, ekout bann pros di pasian ki pe sousie zot, kouma zot pros kapav gagn enn tretman. Kan nou ekout tousala pandan 24 mwa, 2 zane mintnan, ke Omka Santé Plus e Omka Foundation pe met devan piblik morisien, sitiasion dan lakel bann Morisien pe viv e kouma zot solidarite, par lagras de Die e zot solidarite, lagrann fami morisienn finn touzour reponn prezan pou sa bann pasian de Omka Foundation. Au nom de la famille de tous ces patients, tou sa bann pasian la, au nom de zot e au nom de tou bann staff de Omka Foundation, nou tenir a remersie piblik, nou tenir a remersie ou, medam, mesie ki pe get mwa atraver Facebook oubien YouTube, atraver TikTok, mo tenir a remersie zot du plus profond de mon cœur, ainsi qu'à mo lekip ki travay avek nou isi dan studio, pou ki nou fer an sort ki Morisien kapav dekouvrir zistwar de zot bann konpatriot e zot vinn an ed. Ena plizier obzervasion ki nou finn fer pandan 24 mwa ki nou finn opere. Nou finn ena boukou challenge, nou finn ena boukou o e ba, nou finn ena plizier bon moman. Nou finn ena bann moman de kot inn bizin travay sou presion. Nou finn ena bann moman kot bizin kase ranze dernie ler. Nou finn ena bann moman kot nou santi nou inpwisan devan febles enn pasian. Li pa fasil pou fer enn travay pandan 24 mwa, mo pe koz o nivo imin, pa o nivo profesionel, kan ou al tann sa bann zistwar de bann pasian e sa bann lapel a led ki zot fer pou ki lagrann fami morisienn kapav ed zot, fer zot retrouv zot lasante. Plizier plas nou finn ale, nou finn witness plizier kondision de vi, nou finn witness plizier tip de ka, vie dadi tousel dan lakaz, enn lakaz tol, pena personn pou get li, enn papa ki malad dan lakaz, ki atin d'enn maladi tre grav e ki li pena personn pou get li, malgre so de zanfan ankor la. Nou finn trouv bann paran enn tipe sel, bann zanfan pa Moris. Nou finn trouv bann ka ase konplike kot zanfan malad, single mother, pa pe kone kouma pou fer. Nou finn trouv bann ka kot, mo dir li, ena bann ka kot nou finn trouve ki, kouma dernie fwa, nou bizin vinn devan zot piblik pou fer enn apel a la solidarite. Bann ka kot ariv pena lantre darzan dan lakaz. De lakrem pa pe kapav aste pou kapav viv. Nou finn witness tou sa bann zistwar la. Nou finn osi trouv boukou zanfan ki finn pas atraver Omka Foundation pandan se de dernie zane. Nou finn get le peti Sean, nou finn get le peti Zayn, bann zanfan ki o sant de Omka Group. Zanfan, nou pa pou rekil deryer nanye pou bann zanfan gagn zot healthcare kouma bizin, gagn zot tretman e retourn a Lil Moris, kapav kontign fer, al lekol, kontign fer letid, ena enn lavenir pou fer devan. Travay de Omka Foundation, se pa selman de lasistana, li enn travay d'empowerment, se enn fami, kan enn dimoun dan enn fami li malad, se enn fami an antie ki touse. Kan enn fami an antie touse, se tou dimoun dan vwazinaz afekte, lafami afekte. Donk, kan nou redonn dimoun zot lasante, se enn deziem lavi ki nou pe donn zot, an kelke sort. An realite, lavi ek lamor, li trouv selman dan lame Kreater e selman dan so konesans. Me selman kan ou redonn lespwar dan enn dimoun e ou amelior so lavi, so kalite de vi, ou gagn boukou benediksion an retour. Sa bann benediksion ki nou gagne la, pou sa, nou pou fer ankor plis de priyer pou tou bann dimoun ki get nou, ki siport nou, ki soutenir nou, ki avek nou, ninport ki ka de figir. Travay ki Omka Santé Plus finn fer set ane avek lasistans de Niraj, Aki, Yael, Zahir e tou lekip ki par deryer, se enn travay ki mwa personelman, mo tre satisfe. Se enn travay ki inn amenn Omka Group enn vizibilite extraordiner. Bliye tousala, nou revinn a nou bann pasian, nou bann pasian o sant de tou latansion de tou staff de Omka Group. Mo teni a remersie osi le direkter ki pa la an se moman, me kouma zot pe trouve deryer mwa, nou'nn fer enn artwork pou montre enn tipe kot zot ete atraver lemond. Se enn gran travay ki zot pe fer e zot pe kapav fer li. Kouma zot pe trouve a lekran, medam, mesie, Omka, li pa selman a Moris. Ena kelke pei ki nou'nn bizin, pou grafik, nou'nn bizin rekonstitie li enn tipe. Donk, Omka, li prezan an Ind, li prezan a Moris, mezon mer a Moris. Omka prezan an Ind, Omka prezan an Nigeria, Omka prezan an Zimbabwe, Botswana, Sid Afrik, nou ena osi Saudi, nou ena osi Bali, ki nou prezan o nivo de Omka Group, sa bann travay de business development ki se fe o nivo de sekter de healthcare a Lil Moris. Mo pou demann Aki switch kamera par isi. Seswar, nou pou al refer enn parkour avek Omka Foundation pandan lane 2025. Ki bann pasian ki finn pas par Omka Foundation, nou finn fer enn seleksion de bann video donation appeal ki atraver sa bann video la, pandan lane 2024, 2025, ki pe tous a sa fin, plis ki 300 pasian pandan 3 an doperasion de Omka Foundation finn resevwar zot tretman atraver ou kontribision, ke se swa moneter, ke se swa par ou lapriyer, ke se swa par le sinp fe ki ou pe mansionn enn dimoun so ka, li malad, ou finn trouv sa lor internet, ou pe koz sa avek ou vwazin, avek ou lafami, zot pe gagn enn size de diskision dintere komin. Donk, le Morisien, zot pe kapav, atraver Omka Santé Plus, atraver Omka Foundation, so bann video, zot pe kapav konpran ladouler de zan. Zot pe kapav ena lanpati dan zot e devlop de lakonpasion. Empowerment se fe atraver sa fason la, selon Omka Santé Plus. Medam, mesie, mo pou les zot avek bann zimaz de Omka Foundation. Mo pa pou pran zot letan plis seswar. 2025 a été une année très challenging et aussi une année de croissance. Enn ane kot nou finn eksperimant avek plizier kiksoz e nou finn resi eksperyans boukou kiksoz atraver, zisteman, ou zenerozite, ou konpasion, ou lanpati ki ou ena pou konpatriot morisien. Imin res imin. Sur ce, mesdames, messieurs, je vous souhaite une très bonne année. Commence 2026 sur les bonnes notes. Nou fer enn ti rekapitilatif de 2025 atraver les vidéos de Neeraj Mangri et Aki Chawayer. Sak minit konte pou Misie Zakir la an se moman. Trwa kout zero, 450 748 006, Misie Zakir Rasoul Hussain pe bizin sa led la. Dimoun ki pa kontan nou, dir nou ki that we are professional beggars, but we are proud to beg for somebody's life. Pas de 22 minit, medam, mesie, bann Morisien inn kontribie 74 000 roupi. Fer mwa sign, ena enn dimoun inn kontribie a la oter de 5000 roupi. Montan ki pe paret devan mwa, enn montan de 200 roupi, 2000 roupi, 500 roupi, enn juice, 1000 roupi. Morisien extraordiner. 33 minit de sela, nou'nn ariv 503 000 roupi. Nou'nn ramas 100 000 roupi dan lespas 33 minit. Lasolidarite morisienn fer ki dan lespas 35 minit, nou'nn ramas 115 000 roupi pou sa dimoun la. Nous sommes maintenant à 672 069 roupies. 672 000 roupies, mesdames, messieurs. 700 000 roupies, mesdames, messieurs. 700 000, 723 000 roupies. 741 000 roupies. 876 911 roupies. Nou finn ariv 936 000 roupies. Nous sommes arrivés à 1 million de roupies, mesdames, messieurs. 1 103 000 roupies, mesdames, messieurs. Nou'nn kapav ariv minimum amount pou ki nou kapav fer bay Zakir koumans fer so demars pou li al an Inn e li koumans al resevwar so tretman. Par la grâce de Dieu, laport inn ouver. Mo ti dir zot, kan nou ena konviksion e ki kan nou ena zot benediksion avek nou, medam, mesie, Kot pena laport, ou trouv laport ouver. Kot pena lafnet, ou trouv lafnet ouver. Lafnet, laport, lakaz, tou inn ouver. Nou pe fer a se ke Aishou, Kala Aishou, pe rant dan avion zordi swar, li pe ale. Medam, mesie, la, an se moman, pou enn pasian, ena plizier manm de lafami ki'nn vini. Bann lafami, zot pou aret kot immigration. Zot pa pou, nou ena an direk, medam, mesie, an exklizivite, mo kapav montre zot ki, kom promi, mo ti promet zot pli boner, ki kout ke kout, larzan rantre, pa rantre, Omka Foundation, nou pou fer Kala Aishou vwayaze. Kout ke kout, nou'nn resi par lord Bondie, nou'nn resi amenn sa mision la a bon por. Mision la pa fini la. Mision la, medam, mesie, nou'nn resi fer Kala Aishou rant dan avion la, li pou ale, inshallah, li pou rant an Inde. De demin matin, so bann spesialis pou koumans get li. Li pou koumans et pri an sarz par lekip de Omka India sou laroulet de Dokter Navin. Kouma zot pe trouve a lekran, nou ena le medsin de Omka Foundation, lekip paramedikal. Donk, se tou enn organizasion bien rode kot nou kapav donn sa kalite servis ki dan lespas de mwin de demi zourne, nou'nn koumans enn lapel a zot solidarite, medam, mesie, a 14 er. Nou ti ena selman 350 000, nou ti ena selman 300 000 lor kont de madam Aishou. Mo'nn dir zot, kas rantre, pa rantre, nou pou fer li vwayaze. E alhamdulillah, par lagras de Die, laport inn ouver. Mo ti dir zot, kan nou ena konviksion e ki kan nou ena zot benediksion avek nou, medam, mesie, kot pena laport, ou trouv laport ouver. Kot pena lafnet, ou trouv lafnet ouver. Lafnet, laport, lakaz, tou inn ouver. Nou pe fer a se ke Aishou, Kala Aishou, pe rant dan avion zordi swar, li pe ale. Sa se langazman, se commitment ki Omka Foundation ti'nn pran avek zot piblik ki pe fer kontribision. Se langazman ki nou ti pran avek zot, se langazman ki mwa mo'nn pran personelman, ki mo pou met sa madam la, mo pou met sa Kala la, pa zis mwa, lekip de Omka, Omka Medical, Omka India, Omka Mauritius, Omka Madagascar, Omka Zimbabwe, Omka Botswana, Omka Sud Afrik, partou. Bann sar ti res zis pou sign papie pou ki bann la anpit so lipie Moris. Dan ma tet, mo pe soufer, e sa pe fer mwa dimal. Mo bizin opere, me ti pe pous latet, sa ti pe pouse, ti pe sorti enn kote. Ena enn dimoun ki kapav res 24 an 24 lor mwa. E la, kom tou le soz, mo pou bizin depann. Li pa fasil. Li santi li fatige. Mo ti pran tou pas bien, mo resi bien lavi normal. Aswar, mo misie res ar mwa. Kan mo bwar delo, mem koumadir delo la, li sorti. Pou mo anval enn konprime, mem mo bizin, koumadir tap-tap mo lestoma, koumadir li pik-pike, li rantre. Lerla apre, enn ti moman, mo bizin vomi delo la. Delo la, li pa rod desann. Mo finn fer enn loperasion. Swit a sa loperasion la, sa prepos sirurgikal, mo'nn completely bedridden. Premie zafer ki dir nou, ti bizin koup lipie la. Fran-fran dan figir, li pa mem. Ti pa demande, alez, li apel tou bann fami, li koze, nanye. Zis wi pou anpite, zis pou wi pou koupe, pou koupe. Mo per. Kot mo pou ale, papa? Parski plis ki sa, mo pena personn apar sa, mo ale. Kot mo pou tap laport? Parti la finn blese. Mo garson inn fer aksidan, ena risk pou perdi so lipie. Mwa, mo madam, kan nou aprann sa, vreman, depi zordi zour, nou pa alez. Touletan zanfan la vinn lakaz, asize ansam, nou manze ansam. Zordi zour nou mank li, nou pena. Zordi zour, nou anvi fer kiksoz pou li al delavan, trouv enn solision pou zanfan la kapav retourn lakaz avek enn bon gerizon. Enn zenn garson de 17 an retrouv li azordi avek so tibia ek so perone eklate. Tibia perone oubien tibia fibula, se de lezo ki trouv seki nou apel dan tibia. Sa de lezo la, si pa dan lekor imin, stabilite bliye, mobilite bliye. Sa zenn de 17 an la, li ena tout lavenir divan li. E le sousi medikal an se moman, se ki nou pou bizin kapav tir li e transport li dan enn fason ki li kapav al resevwar so tretman an Inde. Nou pe fer tou pou tou ki konmkwa, kan li retourne, nou anvi trouv mo garson, li retourn lakaz bien, ki ena so lipie avek li. Zahir so lipie li an risk danpitasion, anou met lame ansam pou sap so lipie. Mo dimann twa ki zanfan la refer, geri, retourn so lakaz. Inshallah, li rant lakaz bien. Par dwa zot tou, avek zot lekip, mo garson kapav retourn lakaz. Si zot pou get zimaz de sa aksidan la, nou, a la redaksion de Omka Foundation, nou pa'nn kapav res insansib a sa. Bann dimoun ki pa kapav get disan, pa kapav get lezo, mo demann zot abstenir. Ki'nn arive? Noah? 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 Kouma nou, mo garson? Hein, ki'nn arive? Ki'nn arive, mo garson? Ki'nn arive? Ki'nn arive? فأعود يا أمي أقبل رأسك الزاكي، أبثك كل أشواقي، وأرشف عطر يمناك، أمرغ في ثرى قدميك خدي حين ألقاك، أروي الترب من دمعي سرورا في محياك، فكم أسهرت من ليل لأرقد ملء أجفاك، وكم أظمأت من جوف لترويني. Mo ti pe al travay lematin, e enn lisien vinn devan mwa dan nwar, mo pa'nn trouv lisien, mo'nn tap ar lisien, mo'nn tonbe, mo'nn blese dan mo figir. Ti lamezon, pa konn nanye, lematin leve, fer so lapriyer, sorti. E 5 er dimatin, 5 er 10 par la, mo resevwar enn call. Selman, mo dir li kot li ete, res an plas, mo pe vini. Sa leta ti ete la, ti bien grav. Sa kantite disan la, sa kantite fraktir lor li la. E nou'nn etone. Sa parti la ki mo'nn blese. Mo apel Kailash Mohan Naikoo, mo ena 46 an, per de fami, trwa zanfan. Pa kone kouma pou explik zanfan, kouma pou amenn li get so papa lopital. Li ti dan sa leta ti ete la, pa pe kone, zis bien febles, dormi. Me ti bien enn moman bien difisil pou lafami. Lisien la, ofet, li'nn travers devan mwa, dan nwar, ti 5 er dimatin. Me fer atansion lor larout. Lisien, sel zafer nou pa kapav prevwar kan nou roule lor motosiklet, e li kapav arive a ninport ki, sey fer maximum prekosion. Touletan li la pou so bann zanfan, pou so madam, kanmem tou lafami ki dan problem, li ede. Me zordi, li'nn ariv sa avek nou. Be lazourne ou res isi dan lasam la? Be wi, wi. Parski plis ki sa, mo pena personn apar sa, mo malere. Kot mo pou tap laport? Depi la, gro apre. Be lerla li mont enn pa, li poze. Li bizin desann mem sa kou kan ena kiksoz la, nou bizin ale. Li pa kapav, be bizin fer li desann. Li kot sa drom ble la, la. Me parski sa lipie la gro, li lour. Ler li lour, li fatige marse. E la, kisannla ki donn li koudme kan li desann? Mo mem, pena personn. Ou trouve tou sa bann laport la ferme, dimoun pa vini mem isi. Ki nou fer? Ou res andor koumsa la? Wi. Konbien tan ou res isi? Bien lontan. Mo garson ti pe al maternel. Aster li fini fer HSC, li gagn travay dan Waterfront. Aster li gran. Li kouma ou kouma? Be li res ar nou. Par deryer so lakaz. Habitant de Vallée Pitot, Bhai Khalil Laloo, age de 70 ans, pe soufer so lipie avek enn kondision ki nou apel elephantiasis. Se enn kondision kot enn parti ou lekor ki, dan leka de Bhai Khalil, se so lazanm drwat, li finn anfle an exe. Bon, me se sa. Bhai Essar ti rezis pou sign papie pou ki bannla anpit so lipie Moris. Ou imazinn ou anpitasion, kot li pa ti pou ena enn kote lipie, me azordi, par lagras di Kreater e avek zot sipor, li pe reisi sov so lipie. Mo dir, mo pa kapav al koumsa, me bizin enn sime devan. Sime la pa kapav ferme, li pa kapav ferm par la. Ou bizin trouv enn sime pou mwa. Finalman, sime la inn ouver. Travay pankor fini, bann dokter zot lor bann dernie staz pou sap so lipie, e Bhai Essar pe bizin ou sipor. Wi, pa'nn pike, ena travay ankor pou fer ankor. Moris, bann ti pe rod koup lipie la, depi kot zenou, me zis 4 pous inn ale. Me selman mo'nn drese, malgre ki 4 pous inn ale, me mo kapav marse. Sa san rouz ki ase grafik ki zot pe trouve, se samem ki faver di Kreater la. E se enn bon sign ki nou pe reisi sov Bhai Essar so lipie ansam. Atraver ou don e atraver ou kontribision, demin Bhai Essar pou kapav redibout e li pou kapav remarse ankor enn fwa. E demin, sak pa ki li pou fer, ou pou gagn rekonpans, parski sa travay pou sov so lipie la, pou ena ou lame ladan. Wi, pa panse zis dokter, me ou kontribision ki pou fer sa posib. La osi, mo ena konfians ki popilasion pou ed mwa la. ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا. Lamwatie so lizie fini koumans abime. So lizie finn afekte par enn kiksoz ki nou apel glaucoma. Pli nou tarde, ka la pe koumans perdi lespwar e so lizie pe pli afekte. Mo pa kapav get sa, sa mo pa kapav gete. Ler inn opere, lerla mo trouv mo pa pe trouve, mo trouv zis enn ti bout anba ki mo pe trouve. Tro tar mwa pou opere. Samem sa tansion la inn vinn for, inn soz mo lizie ankor plis. Abe mo garson ti ale ar zot. Mo pa fer boukou louvraz mwa, apar mo netway enn tigit anba, lao la pena personn mem. Mo netway enn tigit, mo kwi enn tigit manze pou mwa, apre fini. Zis sa kote lizie la, be sa osi bizin opere la, parski katarak, tousala inn pare, pankor li pou afekte sa lizie la osi. Selman sa lizie la mo trouv bien, bizin oper li la, so katarak inn fini pare. Lerla mo kwi, lerla mo lir mo namaz, mo asize mo lir namaz, mo dormi, mo alonz, alonz inpe depi lot namaz, mo lazourne koumsa mem. E la, mintnan, ka la pe bizin ke 150 000 roupi pou nou redonn li sa lespwar pou li regagn so lizie la. Nou pe ed sa kala la pou li kapav regagn so vizion. Plis ki 2 an kala la li koumsa, li viv dan enn mezon sel. La, nou pe vinn la pou demann ou sipor pou nou ed sa kala la ankor enn fwa. So kondision medikal, so tretman ki ena pou al fer, li pe kout anviron de 220 000 roupi. Ziska ler, nou finn kolekte enn montan de 70 000 roupi. Alor, nou tou frer e ser morisien, nou met enn lame ansam pou kala pa perdi so lespwar, hein? Li pa perdi so lespwar e anmemtan li regagn so vizion, inshallah. Nou kont lor tou, lor zot tou, pou ki kala li regagn so lasante. Li ena 17 an, li enn abitan de Vallée des Prêtres e li anvi vinn enn accountant. Mo ti anvi al mo lekol parski mo bat mo kamarad tousala. Ek mo anvi tou mo zafer seki mo kapav. Pa fer nanye, mem si, mo dir, bizin rod kas a lot dimoun. Parski nou kone nou bi, se pa, mo dir, nou pe rod kas pou al fer bann zafer pa bizin. Sa ti bout temwagnaz ki zot finn tande la, se selwi de Soumaya Bibi Fatima, enn etidiant de 17 an ki al kolez Labourdonnais a Vallée des Prêtres. Me malerezman, li finn bizin aret lekol parski li soufer d'enn kondision medikal ki apel nephrotic syndrome. An grandisan, mo dir, inn pli deteryore mo health. Apre, mo ti koumans fer dializ laz 17 an. Mo bizin aret lekol, pa aret lekol, mo dir, pa kapav kontign lekol. Mo dir, ziska fini fer dializ, mo santi mwa fatige akoz sa. Ek lor bann zafer manze, ena enn ta zafer bizin avoid. Wi, lerla nou ti pe fer so bann rezim, tousala. Tou so bann zafer ti apar, so manze, tou so bann bwar, so bann gato, tou ti diferan, mo dire, pou li. Selman, mo dire, nou kontign fer so tretman, nou kontign fer so bann rezim, me mem sa, so albiminn ti dezin for mem. Lerla, ale, ale, li kontign bese, me ena so mwa li monte, ena so mwa li bese, li depan, se, mo dir, so bann fer so, fer fre. Me nou panse li pou ale, me ale, ale, li grandi, me li reste. Nephrotic syndrome, se enn kondision medikal ki fer ki ou lerin, li nepli kapav asim fonksion pou fer filtraz de bann toxik e de bann waste depi dan ou lekor. Depi laz de 3 an, Fatima soufer de sa kondision la. Li finn al get boukou medsin a Lil Moris, li finn esey fer so tretman, me malerezman, li finn bizin rant lor dializ apartir di debi de lane dernier. Li koumans fer dializ, me mintnan li pe retrouv li dan enn sitiasion kot li pa pe kapav al pourswiv so letid pou terminn so edikasion segonder. Donk, enn de so bann pli gran rev, se de termine so ledikasion segonder e osi, seki li dir nou, li anvi manz enn manze ki li pa kapav manze mintnan parski li lor enn strict diet. Bann pasian ki soufer de nephrotic syndrome, kouma tou dimoun kone a Moris, ena bann zanfan ki soufer sa, zot bann paran kone ki bizin pa met disel ditou dan zot manze. Li bizin fer dializ trwa fwa par semenn e li finn apros Omka Foundation pou ki li kapav al trouv enn lier despwar pou li retrouv so lasante an Ind. Tretman la, e se enn sel swa ti ena fer transplan, pa ti ena lot swa, swa dializ. Me wi, lerla mo mama, mo papa, sa la inn soutenir mwa, e mo espere pou pas bien. Mwa mem, mo enn mama, mo for mwa, parski kan mo pe toule, gramatin tanto soufer, be sa pe fer mwa dimal. Atraver mo loperasion, si li pe gagn enn lavi, me pou mwa, li enn fierte. fer enn sakrifis pou so zanfan, se zis enn leker mama ki kapav konpran. Ajay, 43 an, retrouv li an se moman a lopital, admet e kot pena lespwar pou kapav sov li. Me so mama, mer kouraz, kouma nou dir, finn desid pou fer don de so lefwa pou ki kapav donn Ajay lokazion pou kapav viv. Mama la, dan so temwagnaz, li dir nou ki si li bizin fer liltim sakrifis pou ki so zanfan kapav viv, li pou fer li. Zenn extra, mwa, strese, mwa enn gran, mwa limem li gran. Limem li gran, mwa zenn strese. Mwa, zenn kone ki, koumadir, li bizin, koumadir, pou al deor pou loperasion, pou vinn enn doner, lerla, toulede frer ser dir, koumadir, nou pou done. Mo dir non, akoz zot tro zenn, zot ena zot lavenir devan. Mo dir, plito mwa ki mo kapav done. Ajay pou pran avion le merkredi ki pe vini la. Donk, so tretman pe nesesit le fon de 1,6 milion de roupi pou ki li kapav konplet so tretman, fer gagn so transplantasion lefwa e ki li kapav, omwin kapav koumans viv konvenableman. Sa mama osi pou fer le deplasman. البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. Me o komansman, koumadir, li ti enn tipe dezord, li pa ti pe kapav aprann. Me pou linstan, mo trouv li bien, ziska ki linn opere, linn vini, mo trouv li, koumadir, apre li fit, so lasante isi, li pa parey kouma li ti ete. Kouma ti ete pou twa kan Zayan ti ale avek so paran, so papa? Ti inpe difisil, malgre sa, kontan pou vinn bien. E defwa, mwa ek mo madam mem, nou asize, nou koze. Mwa, tousel, hein, pa avek bann zanfan. Nek ki inn arive, ena tro piblisite ki inn arive, enn kwin, kwin, zafer deklanse, ki pa kapav explik li sa. Kouma ou resanti ou, ou al kone ou zanfan gagn tel maladi. E bien, bien difisil. Opere, li resi bien, e li diminie so bann dezord, tousala. Li ti pe zet, zet so lekor, parfwa so latet fer mal. Li ti inpe koumsa. Biensir, parski li bien kalm. Enn tipe dezord, me li pa sa Zayan oparavan la. Komansman, kan li ti tann dir pena pou al opere, ti pe inpe strese. Apre ler pou vini, pou dir, "Mama, mo kontan la." Wi. Li pou fini fer enn mesan, apre vini dir, "Mama, mo kontan la." Mo dir li sagrin. Li okouran ki pas par... Wi, li kone. Wi, li kone. E li, li pa pran li okenn stres, me zis zour ti pe al opere, ti inpe strese. Me sinon, li viv alez. Li viv alez. Pena okenn presion pou li. Ena enn kiksoz, ena enn tretman, ena enn kiksoz. Premie, premie, li pou donn koudme. Li pou fer tou travay, li pa pou les ou lev lour, kanmem konbien lour li rod leve limem. Ena dwa ki fer, la fer li reisi. Parski mo trouve koumadir li pa ti si fasil pou li. Depi lane 2019, me antan ki nou kone li ena sa malad la. Me selman nou pran li alalezer, me omoman dokter dir nou bizin opere, nou ti pe trouv so latet sa ti pe pouse, ti pe sorti enn kote. Dokter dir nou bizin oper li pli vit. E lerla nou pas, nou gagn kontak avek OMCA, nou pas atraver OMCA, nou resi fer tou ledemars neseser. Bannla inn fer tou mie pou nou. Alhamdulillah, tou bien pase laba. Li pa si fasil pou enn mama pou pran sa pou li, koumadir li aksepte sa. Me ena tou laport pou zot kapav tape aster. Antan ki nou al deor, nou fer bann tretman laba, nou trouve so tretman bien avanse. E kouma mo dir zot, OMCA, koumadir, li fer tou mie pou nou, nou pa bizin stres nanye. Mo fer le maximum, sak mwa mo gagn mo lapey, mwa ek madam, nou sey trase, e nou fer seki nou kapav. Kan nou trouv bann la malad, nou pe ramas larzan. Nou fer seki nou kapav, nou done zenerozman. E Bondie koze, mo pran mwa, mo met mwa dan zot plas. Parski mo fini pase ladan, mo kapav konpran ki pe pase dan zot. Sa difikilte ki zot pase. جئت بالأمر المطاع، جئت شرفت المدينة، مرحبا يا خير داع. هات هدي الله هات، يا نبي المعجزات، ليس لله. Li fatig mwa, li fatig mwa, mo, ou gagn enn kalite, ou pou trouve ou pa soz, ou pa kapav. Li, mama ed mwa, parfwa mo mem mo trap lipie la, mo desann li, mo asize, me kanmem mo trouv, mo, afors anplas, mo lekor mem pe kabose. Sa ka ki nou pe prezant devan zot la, li tre tousan. Se enn madam de 47 an ki pe bizin depann konpletman lor so mama. So mama ki ase aze, kot so tifi ti bizin get li, me li totalman lekontrer. Sitiasion finn ariv dan enn tel fason ki so mama pe bizin touzour fer tou pou so tifi. Lapel ki Saïda fer a ou, se ed li pou li kapav redebout e li, li get so mama. Ena enn dimoun ki kapav res 24 an 24 lor mwa. E la, kom tou le soz mo pe bizin depann, li pa fasil. Parfwa arive si mama pa la, ena enn dimoun, pa kestion enn dimoun, bliye si pa ena kelkenn andeor. Me defwa, mama pe fer mwa dan lakaz ale, ou tann enn son mem, ou panike, ou per, ou pa kone kot son la, sipa kikenn vinn rant dan lakour, li vini, li zwe lor moral. Sel mo ti fer Baris si, pa li. La, mo fer Baris. Dir mwa ale al pran li, parski mo ti, mwa, mo koud mo bann linz la. Mo papa dir mwa ale al pran li. Souvan mo tonbe. Me inn gagn 5 an de sela, dokter ti dir mwa, mo ti gagn fraktir, fraktir la. Letan fer X-ray, dir mwa koumsa mo bann lezo inn abime. Okontrer, dokter dan casualty dir mwa koumsa, X-ray la pou mwa sa, ou sa pou mo mama? Pandan 5 an, mo pe ale vini lopital, mo gagn de malsans, sak fwa mo lipie bloke, mo tonbe. La, Ramzan lane dernie, inn fer pikir. Inn fer pikir dan zenou la. Me, on va dire, zenou la, inn vinn dir. Deza, mo kone mo pakte la pa dan so plas. Sa, mo'nn konfirme ar dokter, mo pakte la pa dan so plas. Apre, zot ti dir mwa, mo tandon dan mo zenou inn desire. Ligaman, mo pa kone kouma dir sa, seki mo ki bann la inn servi, mo'nn kapte sa mem. Apre, parfwa kan mo tourne, mo santi lezo la pe al parsi. Li pe zwe. La li inpe mwin, parfwa par limem li bien net. Parski mo ena tou. Zis sa, se kan mo fer sa la, zis sa. Sa. Be, zenou la, mi, kot zot ti apiye, zot ti soz, zenou la inn sanz kouler. Li pa dan so plas e li pe tourne, li pe ale, li pe ale. Parfwa mo santi, mo dir mama, li brile, li brile, parski mo santi kouma enn kiksoz pe plise koumsa. Mo gagn li. Ti ena enn garson ladan, li, li dir mwa, li dir mwa koumsa, be kifer ou pa get deor? Mo dir, kouma mo pou get deor? Mo pena lemwayin. La li dir mwa, be kifer ou pa get Omka? Mo dir li, wi, Omka, me mo pa konn personn laba, mo pa kone kouma pou fer pou al laba. La li dir mwa, mo ena enn kontak laba, mo pou koz avek li, lerla mo pou donn li ou koordone. Anmemtan, mo kouzin isi, letan mo dir mo kouzin toulede. Dikou, kan bann la inn apel mwa, mo dir zot, mo pa kone, ena de dimoun ki inn aprose, me mo pa kone. Lerla zot dir mwa pa fer nanye, pe inport kisannla inn aprose, me toulede dimoun pou bizin vinn la mem. Par exanp, mo pa kapav lir mo Koran mem. Kan nou pou lev li, pou met li asize la, mwa, mo trap so lipie, mo soulev so, kot so latet la, so papa ede. Lerla, parski so lipie pena mouvman, li pa santi mem sa lipie la depi kot so lerin la. Nou met li asize koumsa, mo tenir li la, tou so pwa avek mwa la. La, so papa ede, lerla nou met enn lorye, nou kal li par deryer. So lipie res anfle? Wi. So pa frot, frot li, so pa fer enn ti Wi, li fer li, so papa fer li, wi. Wi. Nou a Quatre Bornes, nou se lafami Salamat, kot madmwazel Nouseiha, aze de 36 an, pe bizin al fer enn bann intervansion miltidisipliner an Inde. Alite, li ena plizier kondision medikal ki avek li. Mo ena enn pli gro lorye ki li inpe dir, li pou tenir so ledo. Mo dir so papa pa bizin tro fatige si sa. Lerla nek li donn, so papa donn enn sipor asiz akote ar li. Manze, tousala, zot fer li manze? Wi, mo fer li manze. La, kan mo fer li bros ledan, la mo ena enn ti latab la, mo met sa isi. Mo ed li fer li bros ledan. Wi. 30 an ou fer sa? Wi, 30 an, 30 an, li, pandan, kouma dir, 25 an la, li ti enn tipe, kouma dir, debrouye enn tipe, me pa 100%. Me la, depi 1 an la, li inpe malad inpe plis. Savedir, so infeksion iriner la, inn dominn so lerin. So lerin ek so lefwa pe afekte. Sa de kiksoz la. Li donn li, lefwa la, pa pe afekte, li pe donn li enn problem, kouma dir, li santi li fatige, overtired. Wi. E la, ou get bann bon matla, bon soz, wi. Bon matla, bon lorye, kapav. Wi, seki li kontan, kouma li kontan so lorye. Ou konn diferans ant... Wi, non, wi, nou rod sanz so lorye isi, dir mwa li bon. Dir mwa li oke. La, kan nou pou met li. Macintosh ki ou mete kan ou fer so bann zafer, tap, kaoutchou la, pou li pa... Wi, mwa, mo met enn kaoutchou la. Lerla mo pa bizin deranz li tro pou sanz li konplet. Lerla nek mo sanz sa. Sa mo roul li lot kote. Mo roul li lot kote, li laba. Wi. Mo bizin met sa, lerla kan mo pou sanz li, sa dra la, si'nn sal, mo tourn li koumsa la, mo tourn li, mo tourn, nou ser ar mwa, lerla nou met li, kouma dir, nou pa bizin desann li. Sirtou si mo tousel, so papa ena travay, li vinn inpe pli difisil pou mwa. Me bon, lor la, mo fini kapav debrouye. La, kan nou pou met li alonze, la, so papa trap li laba. Ti lev enn tipe. Nusaiha, li elizib pou zakat, sadaqa lillah, e li pe bizin enn montan de 668 000 roupi. Wi, parski enn gran travay zot pe fer pou tou bann ki pe soufer. Wi, mo ti kapav debrouye avan, me depi mwa zilye, mo pa kapav fer nanye aster. Mo ti pe kapav kot lavabo, al saldebin, debrouye enn tigit. Tou an plas, olie pou mwa avek laswin. Mama, papa ed twa? Wi, bann la ed mwa boukou, wi. To fer kikenn lir Koran pou twa, pou to ekoute oubien to ekoute? Mo ekout, pendrive ena, mo ekoute. Mo ti kone tou pas bien, mo resi viv lavi normal. Sa reportaz ki nou pou montre zot alinstan, se enn reportaz ki pou tous a la sensibilite de tout un chacun. Les Mauriciens, kouma nou kone, se enn pep ki tre sansib. C'est l'histoire de Lucas et de Marie-Aurélie, époux et épouse, qui habitent à Petite-Rivière, ki finn fond enn fami, pratikman kouma tou dimoun normal. Sof ke le couple, monsieur et madame, zot retrouv zot dan enn sitiasion d'handicap. Lucas, lepou, li pena enn kote lipie, e Marie-Aurélie, lepouz, li pena enn kote lame. Me zot inn viv enn istwar damour extraordiner e ki zot viv zot lavi o kotidien, le pli normalman ke posib. Omka Foundation finn al a zot rankont pou fer zot dekouver piblik kouma zot fer pou zot viv zot lavi. Dotan plis ke Marie-Aurélie, li soufer d'enn kondision medikal ki apel keratokonus. Keratokonus, se enn kondision ki tous lizie. Donk, an sis ki pena enn kote lame, Marie-Aurélie pe bizin fer fas a bann defi ase difisil o kote so vi. Donk, li pa trouve bien pou ki li kapav fer so bann tas, so bann korve menazer, e pou ki li kapav fer so bann zafer de tou le zour. Nou invit zot get sa reportaz la, enn reportaz realize par Miraj Mengri, Zahir Perbacchus e mwa mem. Al Lenn fer loperasion la parski Moris pa ser kapav fer li isi. Alor, mo panse Bondie inn avoy twa, Misie Ali, nou finn zwenn, nou ti fer enn reportaz ansam. Tipti, mo al sot lekol. Li pa fasil. Mo trouv mo zanfan flou, trouv mo misie flou, pa trouv, ena dimoun kriye mwa lor sime, mo pa reponn zot parski mo pa pe kone kisannla. Nou pa les sa andikap la anpes nou avanse. Okontrer, nou resi form enn fami, enn tifi, enn tifi de 4 an. E nou resi sirmont sa andikap ki nou ena la, ek nou esey viv enn lavi normal, parey kouma tou dimoun. Mo'nn aprann viv avek li. Li pa fasil, wi, me mo'nn aprann viv avek li. Sirtou mo'nn perdi enn manb, mo pe dir avek mwa. Lozikman pou mwa, mo dir li pa fasil. Mo pena enn manb, sa la mo pena mo lizie. Se mo lizie ki pou ed mwa fer konpran. Bann ti zafer, mo pa trouve, ena pou dir mwa, get sa, mo pa'nn fer sa, mo pa'nn fer sa. Mo pa rekonne parski pou mwa, mo pa trouve, mo pa'nn trouve. Ena bann zafer ki defwa pas par ou latet, ki ou pa rod exprime, par exanp, quelque chose qui vous échappe, enn ti zafer, kouma dir, enn zafer la ou pa pe trouve, me selman ou prefer res trankil, pa dir. Wi, mo prefer gard li pou mwa parski enn kote, mo pa le tro depann lor dimoun, fer zot kone ki mo ena sa problem la, ki, ou kone, enn dimoun ki ena enn andikap, souvan bann lezot dimoun andeor pran nou pou inferyer. Pran nou pou inferyer. E mo sagrin, mo atriste sa problem ki nou ena, sirtou dan Moris sa, akoz bann dimoun andikape, zot pran zot pou, mo pa kone, bann dimoun inferyer. Pa zis le regar de zan, me parol la mem sorti. Parol la mem sorti retrouv nou. Vwala, mo pa le ki bann lezot dimoun kone ki mo ena sa problem la. Mo dir mwa, yo deza ena enn problem koumsa, me ena, se enn lot problem koumsa. Me vwala. Anfet, sa maladi la, kan tipti inn ne, kan nou gagn ti bebe, se apre de trwa mwa ki sa inn koumans deklanse, inn koumans pa kapav get televizion. E nou pa'nn tro pran sa kont, nou konsantre inpe plis lor tipti. E apre, kan letan inn pase, enn an apre, nou trouve ki ena enn zafer ki pa normal, so ka inn koumans agrave. E la, de la, nou esey al fer linet pou li. E kan nou al fer linet pou li, pa'nn marse, nou resey fer enn deziem linet, pa'nn marse. E la, optisien dir nou al lopital, al gete. Atansion, ena enn problem dan so lizie. Anmemtan, pou mwa, li enn obstak parski ena plizier zafer ki mo pa rod fer, televizion mo pa gete, portab mo pa rantre, lor Facebook mo pa rantre, mo pena enn lavi fer enn ti video call ek mo paran, mo nepli fer. Non. Anfet, depi so lizie koumans fatig li la, parfwa, ler li vini, mo kone li pa bien. E antan ki so misie, mo rod ed li, mo esey enn de kou. An tou le ka, ou enn misie ki vreman, wi, care, la, la, 100 %. Pour faciliter la tâche de l'épouse de Lucas, li pe bizin retrouv so vi o pli vit posib. E li pena boukou letan. De zour an zour, sa kondision la pe deteryore e ki li pe bizin al trouv so tretman an Ind. Anfet, nou pa ti pe kone ki laport pou tape, e nou kone nou bizin fer enn loperasion an Ind, parski boukou dimoun, boukou dokter, nou gete, bann la dir nou, al Ind fer loperasion la, parski Moris pa ser kapav fer li isi. Alor, mo panse Bondie inn avoy twa, Misie Ali, nou finn zwenn, nou ti fer enn reportaz ansam, e lerla nou finn zwenn, e sa inn pas dan mo latet direk, mo dir, mo bizin koz sa avek twa, ki mo madam ena enn problem, ki to kapav fer pou nou. E lerla, mersi, mo dir twa mersi, to'nn fer nou gagn kontak avek Omka, ki bann la fer enn travay formidab. Toutswit nou avoy papie medikal, e pa mwins ki enn semenn, zot inn dir nou ki kapav fer enn transplant, ou ena enn lot dokter inn dir enn lot zafer ki kapav fer ankor pou so lizie. E vwala kouma sa inn pase, nou zwenn OMCA, OMCA inn fer tou bann demars, e la nou resi gagn kotasion, konbien sa pou koute, pou madam resi trouv lavi, parski kouma to pe dir, li koumans vinn enn tipe difisil pou li, pou li vinn enpe difisil pou li, exakteman, pou li kapav, bon, distans ki nou ete, nou pe koze la, be li pa trouv mwa bien. Seki li dir mwa, li pa trouv mwa bien. E sa fer mwa lapenn kan li dir mwa sa bann zafer la. E mem defwa, ena dimoun apel li lor sime, bann fami mem, e li pa remark bann la. E sa kapav kre enn, bon, bann la kapav dir, ayo, sa pa dir mwa bonzour, me se, anfet, li ena enn problem lizie ki li pa trouv bien. Mo zis mo lizie kontan. Mo fer kouma mem, kouma mo ti ena boukou bann lapintir ti reste sa zour la. إن ضاقت بك الدنيا ومن يرعاك لا ينساك دوما كيفما تحيا. Pran bien for ki mo pa kapav siporte. Ler mo bizin bwar konprimin pou mo kalm douler la. Li inpe partou, li dan likou, li dan lerin, li ena boukou douler. Hazna, enn zenn fi de 22 an, so rev se pou vinn enn fashion designer. جزيل الأجر في الدنيا. فسبحان الذي يهدي ويشفي حيرة. Kanmem mo asize tro boukou, leve, marse, mo gagn douler. Mo pa kapav servi zafer lour ditou. Si mo le fer enn ti fos pa, mo fer se swa ena asiz tro for, li fini vinn enn, li reprann, li vreman boukou douler. Li inpe depi anba, ena fwa mo abitie gagn kranp. Malerezman, so kondision medikal pa pe permet li pou swiv so rev, pou li fer saki li anvi. E Hazna pe bizin al swiv enn tretman ki nou apel enn scoliosis deformity correction. Nou imazinn enn kout. Normalman, enn personn so spine li drwat. Samem ki permet enn personn pou li kapav bouze, deboute e fer so bann travay, par faver di Kreater. Be sa vre, kan tou lezot dimoun dan ou laz pe fer lezot Wi. Normal, e pa pe fer. Kouma ou fer la? Mo zis mo lizie kontan. Mo zis get bann la fer kiksoz, me mo sagrin ki mo pa kapav fer kiksoz. E kouma mo kontan kwi, mo pa kapav, mo dir tro degoute, si mo pe kwi, apre enn ti moman mo gagn douler, mo bizin asize, mo pe fer louvraz lakaz, mo bizin asize, repoze, lerla rekoumanse. Pa lev zafer lour, mwa si mo ti pe dan kolez, mo ti pe pran tou liv, mo ti pe ale, e se sa ki fer mwa gagn kouma kiksoz. Inn diforme, mo dir pou mo gagn problem la, se gras a, mo dir mo ti pe servi bann zafer lour, sa la. Pran tou liv, ale. Me mo ti pe fer karate avan. Karate, naze. Se tou. Me mo karate, kan mo koumans plis gagn douler, lerla mo arete. Naze la osi, souvan defwa mo ti pe gagn kranp, kan mo ti pe fini naze, tousala. Gagn douler 2 zour, 3 zour, res avek douler. Malerezman, pou le ka de Hazna, tou pe vinn lekontrer. Lapel ki isi nou a Omka Foundation nou fer a ou, se anou anpes sa zenn fi de 22 an la, sa abitan de Plaine de Roches la, nou anpes so kondision vinn pli grav. La, mo bizin manze la. Mo bizin dan bo semin la. Vey enn dimoun ki mo kone, rann mwa enn servis, pran enn manze pou mwa. Pou mo leve enn la, mo lavi pe sorti la. Sa kantite sa fer mal, sa kantite douler ki mo gagn la. Parski la, mo pa kapav dibout mo lipie ditou la. Mwa, mo diboute, mo tonbe. Imazinn enn instan ou pa kapav res debout pou tro lontan, kot ou res dan enn douler konstan ki ou resanti kan ou mem ou pe asize. Se lavi kotidien de Bhai Reza. Mo gran garson ti fek marye, mo'nn fer so maryaz. Apre enn mwa, letan mo pe marse, mo santi mo lipie pe al dan vid, sa lipie la. Lipie pe al dan vid. Me lerla mo dir, "Be ki pe ariv mwa?" Parski enn zafer bien, bien lontan, kapav lor enn 25 an, balie ti tonbe, dan mo ramas balie, mo'nn res kabose mem. Ou konpran? Me mo pa finn pran sa, sa. Me la, lamem kiksoz finn korde, me ale, ale. Sa finn, on dirait, inn devlop plis enn kout la, mo pa kone mwa. Lerla li zet mwa la. Mo ti ena enn nies ki marye Kan Fokro. Mo dir nies la koumsa, me ti deza amenn so misie laba, ti gagn problem lerin li osi. Mo dir, "Be, to kone mo pena personn, be, amenn mwa laba, get enn kout bann dokter la ki pou fer." Mo finn ale. Letan mo finn ale, finn fer enn MRI ar mwa. Konpran mwa bien, mo pe dir ou la. Amenn mwa dan casualty, fer enn MRI ar mwa. Li vini, li dir mwa, "Misie, ala ou rezilta inn vini, ena trwa ner finn kwinse, apre ou bann 10 inn avanse." So landime, li fer loperasion avek mwa. Depi li'nn fer sa la, la, mo vinn enn dimoun andikape. Wi, mo res anplas, anplas. La, boukou, se pa dwa la, mo pe dir ou la. Mo boukou bien la. Net apar sa angourdi pran mwa ek mo lerin la. Me avan, bizin kriye bann vwazin, bann vwazin lot kote pou vinn lev mwa. Se pa pou mwa al twalet, se pa kiki. Kouma ou fer la, aktielman, penn twal? Par dwa la, mo kapav. Mo pe kapav. Mo trap trape, mo marse. Dan mo saldebin, mo met enn sofa plastik laba. Mo asiz la, mo begne. Nous sommes dans le village de Mahebourg, kot nou finn vinn à la rencontre de enn om ki pratikman viv tousel avek so garson. Amirali Reza pe soufer de grav problem dan le ba de so kolonn vertebral ki nou apel enn lumbar spine. Sa parti la, li esansiel pou tou dimoun. Samem ki permet enn dimoun pou li kapav marse e mem bouze. Mo ena lespwar ki, on va dir, par dwa la, ki mo retourne kouma mo ti ete avan, anfin, kan mo pa 100%, me mo gagn sa lafors lor mo lipie la, samem ki mo bizin mwa. Inshallah, mo geri, mo gagn mo gerizon, on va dir, mo kapav, mwa, mo ti pe netway mo lakaz, mo gagn sa lafors la, okip mo lakaz. Selman mo pran pasians, mo met tou dan lame Allah. E mo met tou dan lame sa bann frer Omka la ki finn, letan mo'nn al get zot, mo'nn trouve ki, on va dir, sel plas ki mo pou gagn mo gerizon la, ou konpran la? Sa loperasion ki li pou bizin fer la, sa pou ed li pou li kapav retrouv enn lavi normal san douler. Mo fer enn aksidan, 19 me 2024. Mo lezo ti sorti deor. Me mo res lopital pandan 5 mwa edmi. Mo fer tou bann tretman, mo fer sis operasion laba. Me pa'nn korek mem. Depi mo sorti lopital, mo vinn lakaz, mo lezo inn res deor mem. Ena 4 zour pou li al fer sa tretman, sa loperasion la. Nou pena boukou letan. Mo ena enn bout lezo deor la, li pa pe kouver vre. Dife inn kase kouma enn kout partou, inn kase. Li pa pe kouver, me Dokter inn dir pa dekouraze, ena ankor solision. Ena enn flap pou fer ek enn gref pou fer. De operasion. Me aster kot inn arive, mo demann popilasion si zot kapav ed mwa, si zot kapav ed mwa, gete ki fason, mem enn lapriyer ti pou meyer pou mwa. Ek mo kapav regagn mo lipie, mo kapav remarse. Nek met zot dan sa plas la, sa zenn garson la, met zot dan lafami la so plas, dan sa mama la so plas. Kalite difisil li ete pou resi trouv enn larzan pou kapav fer so loperasion pou fer li bien. Nou ed li, nou resi tir li dan sa difikilte la. Nou tir enn dimoun dan difikilte, demin Bondie pou tir zot osi dan zot difikilte ki zot ete. Si sa lezo la, li res lontan deor, li pou fini sek, pou bizin rekoupe, retire. Ek inn fek koupe la, savedir dan mo lipie, pou isi la, sa lezo isi la, seki ti deor la, bann la inn koupe, inn tir li, zot inn zet li, zot inn pran par deryer dan mo fibia, zot inn pran, zot inn azoute, zot inn met la, enn lezo nef, koumadir. Se enn garson ki ena boukou kouraz. Enn lot dimoun dan so plas, krwar mwa, li ti pou fini dekouraze avek lavi. Pou fer enn batay koumsa, li pa fasil. Nou met nou dan so plas, 20 an. Ena so lavi full, ena so, enn zenn garson. Nou met nou dan so plas, eski li fasil? Li pa fasil. Me seki Bondie finn ekrir, nou aksepte. Sa zefor ki mo pe dir ou la, se enn ti kontribision ki nou pe fer, nou kapav fer li al dan sa lasal loperasion la, lindi ou mardi. Nou pena boukou zour devan nou, nou pe bizin zot sipor, nou pe bizin zot kontribision, pou ki lindi ou mardi, si nou resi trouv sa larzan la, li pe al lor lasal loperasion, li pe koumans so tretman. Mo fer dializ trwa fwa par semenn. Mo ena enn operasion pou al fer an Inn. Mo ti a remersie twa boukou, nou bien fatig twa, sirtou. Non. Bien fatig twa. A tou bann pasian, mo dir, osi. Dans ces rudes épreuves, son compagnon Didier s'est dévoué corps et âme pour rendre la guérison de sa dulcinée possible. Plus d'un million de vues et des milliers de likes plus tard, Stacy est aujourd'hui guérie grâce notamment à la magie de la bonne utilisation des réseaux sociaux à l'île Maurice. Je vous laisse avec ce document réalisé par l'équipe de Omka Santé Plus pour Omka Foundation. Fer zot transpor toutswit, nou bizin pas par enn etap avan. The process of transplant will remain the same, but the preparation for transplant is adding on this ABO incompatibility. So for that, like Doctor Aditya has explained, there'll be plasmapheresis, there'll be column, everything to reduce the antibodies in Stacy. Those anti-antibodies have to be removed. So this process is done before the transplant. So this process is done before the transplant. So what is that process? So there are two things which are done. First is a washout by Sa, kan ti eprev nou viv la, enn zafer, boukou dimoun ki krwar ti kapav abandone, ti kapav zet lebra. Be mwa toukour, kouma mo ti konn li, sa, mo ti konn li, si madam la, se ki li, osi malad, osi maladi. Mwa, konsey ki mo donn dimoun, lamour li fer boukou kiksoz pou enn dimoun sa. Pou kapav trase, pete, mwa mo fer, mem moman ba, nou kapav Nou kapav avanse. Nou trouv sa, nou trouv lamour an aksion, nou trouve kouma pe fer, mo pa kone si pa kouma Didier, ariv enn moman, telefonn Zahir, non, Zahir, mo pe fer sa, mo pe partaz sa laba, mo pe met sa lor rezo sosio. Didier, a ki moman to rann twa kont ki rezo sosio, si nou konn metriz li bien, social media, nou kapav ed Stacy pli vit posib? Rezo sosio. Anfet, nou, bann zafer rezo sosio la, nou pa tro inn ladan, nou. Me, vi ki manier leka ti ete irzan, pa kone ki laport, kouma pou fer, zame nou fer enn zafer la, pou poste lor rezo sosio. Mwa, mo dir ou, mo met tou de kote. Dignite, tou, mo dir, seki ariv, ariv, parski mwa, mo bizin pou lasante mo kopinn, mo anvi ki li, kan li, mo anvi, anfet, mwa, se zanfan ki mo kontan, si mo kontan, mwa, li kapav gagn so gerizon pou kapav ekip so zanfan. Parski sa bann zafer la, mwa, al kit zanfan lekol, prepar dipin gramatin pou zanfan lekol. Parfwa, li pa ti pe kapav, parski bizin leve gramatin boner, 5 er dimatin, swa 6 er, prepar li, pou kapav pran transpor, al fer so dializ. Apre, 11 er, revini. Ler vini 11 er la, mor sa, fatige. KO. KO sa. Ena kout li vini, zet lekol depi lor lili, pe bizin, nou gete kouma pou fer, mo pe bizin rekonstrir li, non. Bon, me pa ti fasil pou nou. E pou li osi, mo kone pa fasil, parski li pa ti enn dimoun koumsa avan, me malerezman, ki lasitiasion li vinn koumsa. Pandan 5 an, ou rann ou kont, pandan 5 an, zenes pa pe kapav sorti, li pe bizin sorti, li pe bizin sorti an fami, li pe bizin ale inpe boner, dimoun pe tourne, pe ale boner, pe dir nou ki li vie dimoun tou, ou konpran? Nou ale, be selman nou, zame, me, nou pa pran bann regar negatif. Nou met enn bi la, nou bizin trase, gete kouma pou fer, nou bizin gagn so lasante, nou bizin trase. E zordi, vremem, nou res, pa kone kouma nou fer, nou trase. Mwa, mem mo pa, ziska zordi, mo pa ankor kone kouma mo fer. Me tou laport ki ena pou nou tape, mo'nn tape. E mo remersie boukou mo bann kamarad, mo bann fami ki ti la pou mwa. Zame zot les mwa tonbe. Ena moman mo ti down net. Ena bann dimoun ki ti la pou mwa, be mo remersie bann dimoun la osi bien for. Parski mo'nn gagn boukou led avek boukou dimoun etranze osi. E sa mo pa ti atann. Ou konpran? Pe dir mwa led emosionel, finansier. Tou. De tou, tou kalite kwa panse, kalite ed mo'nn gagn. E mwa osi, mo remersie mo belser osi. Donn enn deziem, enn sans, me se pou sesi, reviv, vedir. Se enn zafer ki... Parski enn zafer, pa tou dimoun ki pou kapav fer sa. Fer don de soi, nou apel sa. Wi, enn tier, enn organn, donn enn lot dimoun, nou kapav, se enn ser pa fer pou ser, enn frer pa fer pou frer, me linite familial ti inportan pou kapav sirmont sa, Stacy. Wi, wi, boukou plis. Si pa ti ena nou fami, bann manm dan nou lakaz, nou pa ti pou ena soutien la pou resi al delavan. Li enn gran zafer, li enn gran etap dan lavi enn dimoun, sirtou kan to ti perdi lespwar pou resi fer enn operasion. Me kan to kone ki to pou resi, sirtou kan nou apros Omka, nou gagn enn lespwar ki nou gagn lasante. E se vre, nou pran boukou pasians pou nou resi arive. A Moris, eski li ti pou posib fer sa transplantasion Moris? Li ti pou posib si mwa ek mo ser nou ti konpatib. Me malerezman, mwa ek mo ser, li pa konpatib, li pa fer bann operasion la isi a Moris. Nou oblize al ayer, an Inn. Se pou sa ki nou fer enn demann opre de Omka pou nou resi. Eski ou ti okouran ki sa zistwar la, ou zistwar, li pou et pibliye, tou dimoun pou kone ki'nn arive? Eski ou'nn santi dan sa ler la, ena enn, sipa enn, dimoun inn konn bann zafer, sipa dimoun inn al kone ki mo ena. Wi, wi. Bann kamarad inn al konn sa, fami inn al kone ki mo pou fer, tousa. Ki pas dan ou latet dan sa moman? Anfet, mo pa ti atann, vi ki mo enn dimoun ase distre, mo fer mo bann zafer trankil. Ena boukou personn mem pa ti kone ki mo pe swiv sa tretman la. Me kan sa inn pibliye sir internet, boukou dimoun inn kone, anfet, mo gagn boukou soutien. Boukou dimoun dan mo kote pa ti atann sa pou pas koumsa. E mo trouv li plito, mo panse, si mo ti kone, mo ti pou apros Omka boukou pli avan ki mo bizin atann tou sa. Sa letap la, petet li ti enn blokaz dan latet ki non, nou pa kapav les dimoun kone, nou pa kapav Si enn problem, nou gard li pou noumem, nou pa partaz. Avan, ti ena lespwar ki mo pou reysi fer li a Moris, kom mo premie doner, me la atann, nou finn atann ziska 5 an. Ziska nepli kapav atann, nepli ena kouraz pou atann, se pou sa ki nou desid pou fer enn demann, pou al get ayer, ki pou kontign atann. E zordi, ki'nn sanze dan lavi, hein? Boukou kiksoz inn sanze, lasante, mo santi mwa boukou mie. Se enn gran lazwa pou mwa, pou mo kapav pas letan ek mo fami, sa bann zafer la. Ebien, si ou anvi nou dir Didier, al asiz laba, ou kapav koz ar nou bien. Ouswa, nou kapav dir, non, nou kone se enn moman tre, se bann zafer ki nou pwiz o fon de lemosion de kelkin, pou ki, me selman kan nou get rezilta de travo, travay inn fer, ou resi gagn lasante. Kouma lefe ki ti pe fer trwa fwa dializ par semenn, enn seans de 3 zer, mintnan ou pena pou fer sa, kouma ou kapav rekipere plis avek lafami, ou pas letan avek la... Pas letan, par exanp, le matin, mo ti pe bizin leve al fer dializ. Mintnan, mo pe leve, mo pe kapav prepar mo garson, pe fer li al lekol. E se vremem enn gran sanzman. Savedir fer 4 mwa depi mo'nn opere la. E bann fami bien kontan. Mo pa ti pe sorti pandan 3 mwa, mo ti izole, me gagn de trwa semenn, ti mo laniverser, nou zwenn enn tipe avek lafami, e nou bien kontan. Zot bien kontan, zot trouv mwa bien sorti. De proze pou lavenir, petet? Wi, boukou de proze. Boukou de proze kote travay osi. Mo ena anvi lans mwa dan, mo kontan fer bann vant, bann linz isi laba. Mo fek lans mo proze la, anfin, enn ti biznes sa, me se enn gran lazwa pou mwa. Mo trouv mwa zordi pou kapav koumans travay. Vous êtes jeune, ou ena plin denerzi. Enn konsey pou bann dimoun ki dan enn sitiasion ki petet sa blokaz o nivo de latet pou al fer le premie pa, pou al ver le tretman? Mo dir zot pa perdi konfians avek Bondie, pran boukou de kouraz, parski nanye pa inposib. Zot bizin konsantre zot lor zot mem. Esey pa perdi lespwar. Defwa, ou trouve, ou pa trouv solision, ou pe trouv zour pe pase, pe dir ou pou fer sa, pou reysi, pou gagn lasante, pou opere, me defwa, zour li vinn bann mwa, li vinn bann lane, ou trouv ou, kouma dir, pe res an plas, pa pe reysi. Me mo demann zot, kouma mwa mo'nn fer, apros OMCA, zot kapav gagn enn soutien, e petet zot kapav gagn zot lasante, tou kapav vinn posib. Ki ti pe pas dan latet kan ou ti malad, ou pa ti pe kapav avanse parey kom tou lezot de ou laz, ki zot ti pe kapav fer zot lavi normalman, avanse, progrese, e ki ou, ou retrouv ou avek, nou dir, enn andikap, enn lerin ki pa fonksione, ou bizin al fer dializ? Eski ou ti ena bann moman sonb, petet, ki... Boukou de moman sonb, ou trouv ou, kouma dir, enn inkapab, pa pe kapav fer nanye, pa pe kapav al delavan, pa pe kapav fer, kouma mo pou explik ou, pa pe kapav. Premierman, defwa, ou kapav ena enn reynion dan lekol zanfan, ou sorti dializ, ou sipoze ale, ou pa kapav, ou ena andikap pou sa, e mo demann, anfet, They said, I bet they'll never make it, but just to look at us holding on, we're still together, still going strong. You're still the one, you're still the one I run to, the one that I belong to. You're still the one I Sa plore, se pa enn plore, se enn plore enpe lazwa, parski telman, nou, sa, kan ti eprov nou viv la, e nou ave boukou dimoun ki pa ti kapav abandone, ti kapav zet lebra. Violaine. Violaine, bye bye. Mersi, mersi, mersi. Pou to lagras, pou to lamour, pou to lape, pou to lazwa. Alelouya. make it, but just to look at us holding on, we're still together, still going strong. You're still the one, you're still the one I run to, the one that I belong to. You're still the one I want for life. You're still the one, you're still the one that I love, the only one I dream of. You're still the one I kiss goodnight. You're still the one. You're still the one, you're still the one I run to, the one that I belong to. You're still the one I want for life. You're still the one, you're still the one that I love, the only one I dream of. You're still the one I kiss goodnight. I'm so glad we made it. Look how far we've come, my baby. Le 182, se le nimero dirzans, nimero lanbilans de Omka. Ninport ki kote, ninport ki ler, ninport ki ka, nou la pou atenn zot bann irzans medikal o pli vit, dan le pli bref dele. Pou mwa, mo pena ni prezan ni fitir, mo pa trouv sa la. Mo santi mwa, zour an zour, mo pe vinn pli pa bon. Nou a Petite Rivière, pli presizeman kot madam Madvina, aze de 32 an, li retrouv li kloue o li avek enn skolioz sever. Enn skoliosis sever kot so kolonn vertebral inn koumans fer form enn S. Nou pou montre zot kouma sa enn deformite dan enn kolonn vertebral, li kapav amenn a enn dimoun kloue o li e osi sa pe koumans afekte so bann organn intern. Mo pa pe kapav respire, mo gagn gou disan, kouma mo ti pe explik ou, mo gagn gou disan dan mo labous, mo per tansion enn zour. Ou konpran ki mo pe dir ou? Sa avan mo ti paralize. Koumansman, mo ti pe kapav marse enn tigit, e mo ti pe gagn sipor, aster mo pa kapav marse. Mo bizin wheelchair, zis pou al twalet, mo bizin, sa ti bout la, mo bizin enn wheelchair. Kan mo trouv enn bann dimoun fer bann video, mo ena enn kouraz. Mo kone mo pou bien, me li pou difisil, me mo pou bien. C'est aussi enn maman, ena enn zanfan de 8 an, enn garson de 8 an, ki est la seule source pou ki li kapav touzour gard lespwar e fight pou ki li kapav regagn so lasante. Ou bizin dir, li tousel, mo va dir, mo pa les mwa abat, se akoz li. Sinon, pa kone. Alor, mo ti enn mama ki mo ti kontan fer kalin ar li, zwe avek li. Aster, mem zis enn ti kalin, mem mo pa kapav fer li. Mo gagn douler. Li ti pe travay dan enn tabazi, isi mem dan so landrwa, me mintnan, azordi, li trouv li paralize sur son lit. Inpwisan, parski mo ti enn dimoun ki otonom finansierman, mo ti pe kapav debrouye tousala. Aster mo bizin fie lor dimoun. Mem pou mo manze, mem bizin fie, mo bizin atann mo mama vini pou mo gagn tigit manze. Mama, parfwa mo belser, parfwa mo kamarad vini, mo dir pou mo pa tousel. Kont 22 er tan par zour, mo res dan lasam la. Moralman, mo, kouma dir, mo pena mo pou dir ou, mo. Lefe ki ou zenn, ou ena 32 an, ou retrouv ou dan sa sitiasion la, eski ou ti panse enn zour ki ou pou arive? Zame, zame mo ti pans koumsa. Parski kouma mo dir, mo ti deza ena enn ti problem pou marse, me mo lavi ti normal. Mo ti normal, mo ti ena mo tipti, mo ti pe viv so, la mo pa kapav amenn li dan okenn plas. Mwa, se zis ki E li dir mwa, "Mama, to nepli kontan mwa," me li pa sa, sa, ou konpran? Letan li trouv, letan li si li swiv, swiv Omka. Kan li trouv enn madam marse, li dir, "Mama, to pou marse aster." Kan li si li gagn lespwar. Ed Madvina pou retrouv enn lavi normal. Sa tretman ki li pou bizin al swiv an irzans la, sa pou ed li pou retrouv enn kotidien san douler e osi enn lavi normal. E si lemond otour ou, zour an zour, li vinn pli silansie? C'est ce que vit actuellement Madame Sohawan Parwiza. Pandan 8 an, mo pa ti kone ki savedir lev dormi san enn douler latet. Une femme de 48 ans qui peut progressivement affectée par une perte d'audition. Nou'nn vinn par Omka, nou'nn resi trouve ki problem. Entendre les voix, comprendre une phrase simple, se bann kiksoz ki pe esap li toulezour. Lerla Omka, Bay Toufik, so bann frer tou, zot inn ed nou. Me se mo pe redemann zot enn led ki mo kapav fer sa loperasion inplan la, pou mo lavi retourn normal, mo kapav amenn enn lavi. Mo'nn vinn an Inn pou mo tretman, me a Moris, mo'nn bien soufer mo latet pandan 8 an, enn douler latet atros ki mo pa kapav siporte, mem enn dimoun koz avek mwa, pa ti pe kapav tini. Mo'nn vinn, mo'nn fer de loperasion. Isi, kan mo'nn vini, zot inn resi trouve ki problem mo ti pe gagne dan mo latet. Bann tes zot inn fer, MRI ki zot inn fer isi, zame mo ti kone. Me isi, mo'nn resi de loperasion zot inn fer, me par dwa la, mo'nn resi gagn soulazman ki depi zordi mo latet pa fer mal ditou. Mo ti ena enn problem lapo pandan bien lontan. 20 an. Plis ki 20 an. Me la, sa si mo'nn gagn tretman, mo'nn gagn bann inzeksion, ki mo problem lapo inn rezoud. Me la, mo res enn dernie tretman pou fer, mo zorey. Pandan plis ki 1 an, mo pa tande, ek enn zorey kote drwat, li segne. Ena dipi ki sorti, me nou'nn get boukou dokter dan Moris, zot dir nou zot pa pou kapav fer nanye, zot pa pe trouv nanye. Me samem nou pe al delavan pou enn loperasion, pou enn inplan. Li enn gran loperasion. Mo pe dimann enn led avek popilasion, avek bann fami, bann kamarad. Zot inn deza ed mwa deziem fwa mo'nn vini. Kas ki nou ti amenn li dan fondasion, li fini. Wi. Zot inn ed nou, nou remersie zot boukou ki zot inn ed nou. E zot pou ankor ed nou ankor, me selman pou sa fwa la, li pe enn montan bien enorm. 950 000. 950 000 nou pe bizin pou fer sa tretman zorey la, parski bizin oper so latet ankor, fer enn trou, met enn laparey, al debout dan so lagorz. Li enn gran, gran operasion, me nou dimann tou bann fami, mo pros, mem dan kote-kote so bann fami, tou bann kamarad, bann vwazin, mem andeor pei, sa ki pe get nou, nou dimann zot enn ed. Met ou dan so plas e imazinn enn ti kou, ou nepli kapav tann ou prosin so lavwa. Pa mem ou prosin, me ou bann pros so lavwa, ou zanfan so riye, ou mem enn sinp ti bonzour. Atraver sa loperasion la, Madam Parwiza pou kapav retann lemond. Me sa sans la, li depann osi lor ou soutien. Ou donasion, ke se swa zakat, sadaqa oubien lillah, li pou kapav redonn li enn sans pou li retande. O final, antan ki paran, se sipoze mwa ki pe pran swin de li. Avek nou zanfan lor enn sofa, li pa fasil. Brisé par la douleur, effacé par le système, c'est l'histoire de Sandy Pachete. Mo dezir ki tou mo zanfan, li releve, li redeboute, li repran so bann aktivite ki li ti ena. Pa li ki sipoze pe pran swin de mwa, ki pe gagn, a sak fwa kouma mo pe tonbe ena kou, ou si mo pe fer enn zafer, "Maman, eski sa va? Maman, eski," ofet, enn zanfan de 10 an ki li pe trakase pou so mama, se sa ki, kouma dir, fer mwa plis, anfin, plis afekte mwa le plis. Sirtou le trik ki pa marse la osi, ki mo pe bizin kont, e anfin, mo rann gras Bondie ki, vwala, mo ena enn fami ki pe soutenir mwa, me mo pa pe trouv mo lavi a 35 an, ti kouma. La conscience collective et la solidarité mauricienne ne cessera de nous épater. À peine 48 heures après l'apparition d'un article de presse dans un quotidien, Sandy se retrouve maintenant sous la responsabilité de Omka Foundation. plébiscité par le public mauricien. Omka Foundation n'est pas resté insensible à cette demande. C'est le public lui-même qui a demandé à ce que Omka Foundation intervienne et en urgence pour Sandy. Nous sommes allés à sa rencontre. Clouée dans un sofa, elle est dépendante de sa maman, elle a une fille de 10 ans, elle veut se battre pour justement accompagner sa fille dans l'apprentissage de la vie. Ouais, se pou sa ki mo anvi geri o pli vit, se pou sa. Parski non, mo dir non, mo pre pou fer li, parski si mo kone ke si sa sirurzi la, li pou ed mwa, li pe ed mwa, li pou fer mwa retrouv mo lavi, ok. Mem atraver zot mem, lasosiasion ki la, ki zot pe vreman soutenir nou, Omka, nou remersie pou ki se pa par azar ki nou et la, se Die ki'nn avoye. Lafwa, biensir, an Die, biensir, parski mo kretienn e fransman, si mo pa ti priye, si pa ti ena Die, sirtou, mo gagn trwa semenn la, kan mo gagn sa nouvo epizod, kan mo pe tranble, se kareman, mo santi mo leker pe arete. Mo pe dir, mo dir mo misie, ok, les mwa ale, mo nepli kapav. Se la ki mo dir non, ena enn Die ki la, ena enn Die ki vivan, ki pa pou les mwa tonbe e ki mo bizin kontign konbat, mo bizin kontign lite e ke, e gras a sa ki, vwala, de zan inn anvway mwa ver Omka a se moman la. E kan mo vinn ver Omka ke la, parski mo pa ti pe rasire ditou, ke la mo gagn enn asirans, mo dir, anfet, mo santi lape. E la, mo dir, non, Segner, be, si mo ti pe boulverse pandan tou se tan, e ki la, mo santi mo gagn pe despri, donk, seki fe ke se la ki mo bizin ete la. Se la ki mo bizin kontigne, e ke, fransman, ke mo pa kone, me mo pret a tou dan le sans ke, vwala, zis pou, kouma dir, retourn sa Sandy ki mo ti ete la. Parski sa Sandy ki la la, sa se pa mwa, anfet, sa. Sa se pa mwa, anfet. Vwala, parski se pa mwa, parski enn moman mem, mo pa ti pe rekonet mwa. Anfet, set semenn si, mo dir, non, Sandy, repran konfians, repran lafwa, ena enn Die ki la, Die li pa pou abandonn twa, donk pa les twa abat, parski si moralman mem mo les mwa abat, mo pa pou kapav lite. Enn minit mo koumsa la, la, enn minit mo koumsa la. Wa, mo met latet la lor lorye koumsa la, mo trangle. La mo trangle la, la dilo la monte. La dilo sot par nene tou. Wi. Nou retrouv mwa pa bien, kouma li ti ete avan. Ki nou manke, ki nou pa manke, kan nou demande, nou gagne. Nous sommes à Vallée Pitot, plus précisément à Boulevard Pitot. Nous sommes venus à la rencontre de Bay Zakir. Bay Zakir ki soufer d'une condition cardiaque e ki li pe bizin rann li an Inde le plus rapidement que possible pou li kapav zisteman gagn so bann tretman. Li ena plizier konplikasion o nivo de son ker e osi de so sistem iriner, kot ena enn ti konplikasion pou ki li kapav pas lirinn. Dan levantialite kot li resi kolekte so fon, pli vit posib, nou pou fer li vwayaze an tout sekirite pou li kapav al fer so tretman, resevwar so tretman an Inde. Lakaz la deside sa. Konbien tan ou pe fer? La, savedir, inn gagn anviron kapav depi Ramzan la. Avan Ramzan la, wi. Le 10em roza, wi. Me par exanp, semenn pase, ti enn dimans, mo ti malad boukou la. Boukou. Inn gagn de semenn la, boukou. Pa pe kapav mem. Parski lekor la pe koumans large, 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 large. Wi. Toufe. Savedir, mo pran la, mo desann sa leskalie la, mo soufle. Delo la res monte, monte, monte. Me an atandan, mo toufe. Kan mo ti bwar medsinn lopital la, si mo'nn bwar li, ou va dire, aster la la, tanto ki medsinn la pou travay. Mo bizin fer tou par mwa, bizin pran mwa. Mo pe rod so lasante pli vit ki posib, inshallah. Tretman ki Bay Zakir bizin an irzans, se pa bann tretman de rekonfor. Se bann tretman ki pou sap so lavi. E si Bay Zakir ti ou papa, oubien ou frer, oubien ou mem ki ti pe bizin al swiv enn tretman an irzans pou li kapav sirviv, ki ou ti pou fer? Bay Zakir pe bizin nou sipor pou li kapav sirviv. Pa bliye mwa. Mo pa bliye twa, non. Mo pe priye pou twa osi. Nou bizin laba responsab tenir. Ok ? Nous allons vous montrer ce moment fort en empathie, ce moment fort d'émotion et ce moment absolument extraordinairement humain. Visiblement, ces deux mamans veulent absolument lutter pour justement accompagner et voir grandir leurs enfants. Nous allons dans le petit village de Richelieu, ce village qui abrite deux mamans, une d'une petite fillette de 10 ans et l'autre d'un garçonnet de 8 ans. Madvina et Sandy souffrent d'une pathologie rare à la colonne vertébrale. Leurs destins sont liés par Omka Foundation qui est venu faire le pont entre Sandy et Madvina. Sandy prendra l'avion demain pour la Grande Péninsule et elle a voulu absolument rencontrer Madvina dans un élan de solidarité. Elle, Sandy, qui a récupéré son financement dans l'espace d'une semaine, tandis que Madvina peine à avoir les 50 % de... Dans cette optique, Omka Foundation et Omka Santé Plus a voulu vous faire vivre ce moment solennel qui s'est déroulé à la résidence de Madvina à Richelieu. Ti deza konn li parski so frer, so ti frer ti dan mo klas. Me mo pa ti kone si li malad. Letan mo kone, mo telefonn li, parski mo konn soufrans la, mo telefonn li, mo esey, on va dire, partaz, mo dir li, li pa tousel, tousala. Mo konpran ki li pe pase. Donk la, kouma ou fer apreann sa premie fwa ou trouv li? Premie, mo kontan selman pou trouv li, mo extra kontan pou trouv li. Sandy, Madvina. Bonjour. Salut, ça va ? Madvina. Ça va ? Korek, twa ? Nou trouv o telefonn, sa nou trouv an direk. Oui. Se zis ke pandan tou sa letan, mo ti ena enn santiman dinkonpreansion. Mem o nivo lopital piblik, mo ti ena enn inkonpreansion parski dan le sans ki pa ti pe konpran kot mo problem ti pe vini. E kan nou zistwar sorti dan lev media, Madvina inn lir ek li telefonn mwa. Anfet, li retrouv li dan mo zistwar. Exactement. E kan nou koumans koze, seki fer ke nou toulede nou partaz lamem zistwar. Seki fer ke mo dir, nou pe dir, ok, dakor, nou pa fol alor. Ouais. Seki nou pe traverse, li reel. Parski ariv enn moman, nou ti poz kestion, eski nou latet, eski tou dimoun pe al dan latet? E o final, non, parski nou pe partaz mem sitiasion, mem zistwar, me mem douler. Mersi par lagras de Die, Die fer gras, nou gagn boukou dimoun, extrememan boukou dimoun ki soutenir mwa. Se pou sa osi, nou demann a lapopilasion, ki li osi, enn dimoun ki pe bizin zot led. Ki, vwala, mo pe ale demin, mersi Segner, e ki li osi, li resi ale pli vit. Parski li bizin so tretman, li bizin sa. Mo pa anvi. Non, mo gagn plito etoufe, mo dir. Etoufe. Waw. Me mo konpran so douler, selman. Kouma li ti pe dir, dokter pa ti pe, nou ti pe konpran mem kot dokter pe vini. A sak fwa, pena nanye, pena nanye. Finalman, dernie fwa, kan mo ale, li la pe vinn dir mwa, mo ena sa, mo ena sa, mo ena sa. Fale kouma dir, Omka vinn avek mwa pou dekouvrir bann zafer. Le truc, c'est que, pour moi, enfin, personnellement, c'est devant ma fille, mem douler la, mem mo pa kapav, mem fer an sort ke mo dir non, sa va. Pou, mo bizin et for devan li. Mo bizin pa les mwa afekte devan li. Se sa ki, kouma dir, ki pli dir, to bizin et devan to zanfan, to kone twa bien, me pa montre li lakantite. Parski li pe kont lor twa, li. Li pe kont, parski nou zanfan bizin li, ofet. Imazinn ou, sak pa mo fer, mo tipti tap lame kan li la. Ouais, se sa. Se enn kourazman, on va dir, mo gagn kouraz kan li fer koumsa, me selman, kan, kouma dir, kan li dormi, ki mo, kouma dir, kapav dekonprime. Exactement. Ouais, se sa, exactement. Imazinn ou, toulezour, ou kone, 2 er, 3 er dimatin, mo pankor dormi. Ouais, se sa. Pa kapav dormi. Anfet, nou pa kapav permet nou krake tro devan dimoun osi, wi, kouma dir, nou bizin pran lor nou. E sa, se sa, boukou dimoun, boukou dimoun dir mwa, zot pa ti kone, se pa mo malad sa kantite la, parski kan zot telefonn mwa, mo koze. Se sa parey. Wi. Exactement. Kouma dir, nou pran lor nou, nou pran lor nou devan dimoun, me ariv enn, nou ariv border la. Voilà, exactement, nou ariv enn pwin, anon limit la. Wi. Ki ti dir? Ou bizin swagn. Oubien fer sorti ansam avek bann zanfan. Exactement. Sa mem, kan ou sonn mwa pou fet demin, kan mo fini koz avek ou, imazine. Wi, apre fet demin, pa ti resi. Non. Non, mo dir, mo espere ki dernie fet ki mo fer lor li. Wi, exactement. Wi. Dernie fet ki mo fer lor li, e kan nou pou bien, nou dir kan nou pou bien, nou fer enn sorti ek nou kamarad, nou fer enn sorti ek nou zanfan, nou al ansam, voilà, pou nou. Pou mwa, sete plito, a sak fwa, kan parey, mo pe dir zot, ena enn sintom, pa, mo lerin pe bloke, mo pa pe leve, ou mo gagn enn tranbleman de se zanr la. Donk, dikou, zot dir mwa non, tou korek, IRM bon, lot bon, isi bon. Donk, dikou, mo fami ena defwa avek mwa, sak fwa, swa enn dimoun dan mo fami avek mwa. Li dir mwa, me tou korek, to latet ki pe dir twa sa. Wi, wi. Wi. Li vinn koumsa, ziska mo paran dir mwa, to fami, to paran dir, to latet, wi, alor. Bann la nou aprann li, dir, wi, se nou ki, vwala, se nou ki pe invant enn bann zafer ki pa pena. Vreman, li pe soufer, se dir nou, non, donn latet. Mem mo plore plizier fwa kan bann la dir mwa pena nanye. Nou santi ki li la, exakteman, problem la, li la, li douler la, li la, wi. Mo dir, li kapav vinn dan mo latet. Mo ti ariv enn ler, wi, ti ariv enn ler kot mo ti pe dir non, kapav mwa ki strese. Wi, se sa. Be la, la, kan zot remet zot an dout, eski ena mwayin, ena sipor de lafami ki kont met dan sa bann ler la pou ki zot kapav resezi zot? Wi. Me pa tou dimoun ki krwar 100%, on va dir. Selman, toultan, kouma nou dir, nou mama kone li, kone nou pe soufer. E pli gran soutien, se mo garson mem, li dir mwa, to pou bien, to pou bien. Mem li pa konpran kifer mo pe plore, me li konsol nou. Bonzour bann tonton Omka. Mersi pou okip mo mama. Bye, bizou. Se sa mision de Omka Foundation. Nou pe rasanble bann fami ki ne se connaissaient pas. Nou pe reini bann leker ini par lasoufrans, me ke lespwar li touzour la. Se sa, listwar de Sandy e Madvina en est la preuve. Omka, se bien plis ki enn ed medikal, me se osi enn chaîne de solidarité. Anou ed Madvina parey kouma nou finn ed Sandy. Sa koneksion, sa reini ki ti ena pou Sandy pou li kapav gagn so finansman pou li al fer so tretman. Nou reini lamem koneksion pou Madvina kapav li osi al fer so tretman. Medam, mesie, listwar de Sandy e Madvina pou res grave dan listwar. Kifer? Atraver, parski nou Morisien, nou kone lasoufrans kan enn personn li dan malad. E Omka Foundation, li pe amenn enn ed, e non pa selman finansman, me osi pe reinir bann fami atraver maladi ki zot ena. Si to enn zenn ki finn fek gagn lisans ki pe get sa video la, pa roul vit. Ena enn fami, ena enn mama, ena enn papa ki pe atann twa lamezon. Li ant 60 e 80. To ena feray la? Wi, la mo ena feray la. Ena de feray, ena enn lao avek ena enn anba. Mem zot roul dousman ou mem roul vit, boukou pridans zot bizin pran. Parski aswar aksidan la res dan latet, imazinn tou. Imazine kouma disan ti pe koul lor mwa, imazinn tou. Sa parabriz la ti pe vinn lor mwa ki mo met mo lame koumsa. Linn tap isi avan. Linn tourne, premie kou linn tap isi. Lerla deziem kou linn tap devan kote anba, linn deklanse, lerla samem ki ouver mo lame. Lerla le trwaziem kou, deryer la, linn mont mwa koumsa net lao. Lerla mo get mo frer, mo tir so sintir, pa kapav mem, ankor ena disan ankor, si ou gete. Ankor ena mo disan avek so disan la. Rami Zaman, jeune homme de 20 ans, laz kot boukou parmi nou rev de vwayaze pou fer nou bann letid. Me enn aksidan terib finn boulvers lavi de Ayman. Ayman retrouv li azordi avek de fraktir grav. Osi grav ki bann dokter pe dir li ki so koud kote drwat pou bizin res a enn pozision de 90 degre avi. Pou repare se zo, Ayman pou bizin sibir enn loperasion apele Open Reduction Internal Fixation. Se enn tretman ki pa pou selman ed Ayman pou retrouv so liberte. An bref, kontigne a viv kom enn zenn de 20 an. A tou bann zenn ki lor larout, pa roul vit. Kisannla sa? Dir mwa kisannla sa? Papa. Apre? Maïva. Apre? Aiden. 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 Apre, mama. Apre, mwa, dan mo latet, se enn lafiev. Enn lafiev ki zot dir mwa enn infeksion. Infeksion, finalman, kan finn fer eko, dokter eko dir mwa li gagn infeksion dan so lerin. Me mo dir infeksion, li pou ale avek antibiotik. Finalman, kan zot pe koze, tanmotan zot pe dir lire, lire, tan mo demann dokter, li dir mwa, "Wi, madam, ou zanfan gagn lire." À seulement 5 ans, Sean pe travers une épreuve que peu d'enfants devraient connaître. Sean présente les signes d'une maladie rare et sérieuse appelée AGN, ki pe anpes so lerin pou bien fonksione. E kan zot dir mwa lire, zot pa dir mwa de lerin. Me dabor, zot dir mwa enn sel, zot pa dir mwa mem, se pa enn, se pa de lerin. Inn boulvers nou konpletman. Pa zis mwa, so papa, nou lafami antie, parski li mem pli tipti. Ces petits reins qui supposés filtrer naturellement les déchets et l'excès de liquide de ce lekor n'arrivent plus comme ils devraient. Cela provoque des gonflements et des traces de sang dans ce l'urine. Mo mem, mo pe res avek li. Pandan enn mwa, mo pe bizin res avek mo zanfan lopital. Li pe fatig mwa moralman e anmemtan, mo santi mo mem pa bien, me selman mo pe bizin tenir mwa ferm akoz mo zanfan. Parski si mo pou abat, li telman intelizan ki si mo pou abat, li pou kone, li kone kan mo pa bien. Sean a besoin rapidement d'un suivi médical rigoureux et d'un traitement adapté pou ki nou anpes so lerin pou pli agrave. Sa fer deza enn mwa mo zanfan lopital e bon la, li pa pe gagn so gerizon. Me mo pe demann lapopilasion antie si zot kapav ed mo zanfan pou li gagn so tretman, parski so tretman li trouv dan Lenn. Azordi, Sean so mama, papa pe fer fas a bann depans medikal inportan. E le semin ver lagerizon, li pe depann osi lor soutien ki nou, Morisien, nou kapav ofrir a le peti Sean. Mo ti anvi dir zot, ed mwa, ed mo zanfan, zis pou li resi al Lenn. Mwa, mo pa pou kapav retourn zot, me seki lao la pou retourn zot. Seki Bondie met dan zot leker, zot fer pou mwa. E pa zis larzan, si zot kapav ed mwa o nivo lapriyer osi, ki mo zanfan li resi ale e li retourne bien. Sa mo demann tou dimoun. Parce qu'un enfant de 5 ans mérite toutes les chances de retrouver une enfance normale. Ki to travay sa, to Hein? To pou plante. To pou plante. Ay. Li pa fasil pou trouv paran koumsa. Wi, laba. Dan enn silans dan enn lasam lopital, enn tifi pe ankouraz so papa pou pa zet zarm. Ses mots sont doux, mais derrière son regard, on sent l'angoisse. Azordi, mo'nn degoute de dekouraze, mo pa kone ki mo fer. Tro boukou, tro boukou douler. Mo zour mo vinn lopital la mem, dokter kan li get mo MRI, li dir, bizin koupe dan zenou. Kan fami koz, li dir pa bizin koupe, fer bypass. Bypass inn fer, mem zafer, li pa pe sek ditou. Apre 2 semenn, mo gagn abse awa. Abse finn defonse, finn vinn lao net. Pres 3 mwa, mo ankor koumsa la. Pa pe travay, pa pe nanye. Kouma mo vini, mo trouv li la, 45 minit, 1 er tan. Plengne, douler, plengne. Pa kapav fer nanye. Tou angourdi. Dan mo ti ledwa la, zong la sot kolye. Premie dokter la, seki fer so bypass, premie zafer li dir nou, li dir bizin koup lipie la. Fran fran dan figir, li pa mem, ti pa demande, alez, inn apel tou bann fami, inn koze, nanye non. Zis wi pou anpite, zis pou wi pou koupe, pou koupe. Ces mots lui ont été annoncés sans ménagement, comme une sentence déjà écrite. Enn infeksion ki, selon bann medsin, pena okenn isi, apar lanpitasion. Pourtan, ena enn lot isi posib. An Inde, enn lekip medikal pre pou intervenir rapidman. Vreman sokan, vreman sokan, parski li enn dimoun ki telman li res an ge, touletan li res dan lazwa, tousala. Li pa posib ki nou pou trouv li koumsa. Li pa zis nou, li antie lafami ki kone ki li res an lazwa koumsa, me nou pa ti atann ki enn kout li pou al malad koumsa. Priyasha ena selman 20 an, mais elle porte aujourd'hui le poids d'une urgence qui pourrait changer la vie de son père à jamais. Li refiz aksepte pou anpit lazanm de so papa, alor ki ena enn solision ki existe. Un protocole qui pourrait non seulement sauver sa jambe, mais aussi lui rendre sa mobilité. Mo zis demann, si kapav ed mwa inpe, fer lapriyer. Boukou soufer, boukou soufer. Mo pa kapav ditou, ditou. Zour an zour, mo deteryore, mo lavi. Mo degoute, dekouraze, mo rien ki mo fer. Tro boukou, tro boukou douler. Tro boukou trit, depi 3 mwa, mo pe rine la. Toulezour, mo pe travay pou lame lipie pou vinn met. Resi gagn enn ti hope ki, bon, gras a Omka, ki mo papa pou resi bien, li pou resi redebout lor so lipie. Mo zis dir zot ki ed mwa enn tigit, mo pe bizin zot ed kot mo sitiasion inn arive, wi, mo pe bizin ed, ki pa zis mwa, mo lafami osi pe bizin ed, si posib. Li pa boukou, enn tigit osi, enn tigit osi, li boukou sa. Si posib, please help. Sauver une jambe, c'est sauver un père. C'est permettre à Priyasha de revoir son papa rentrer à la maison, debout, le sourire aux lèvres. Ce combat n'est pas seulement le leur, il peut devenir le vôtre. Ensemble, donnons à Rangu Parandeo la chance de marcher à nouveau et de vivre pleinement chaque pas. To pou fini korek la, pa isi. Enn ti moman ankor, to pou fini korek la. Tro boukou, tro boukou. Tro boukou pe fer mal. Me met serom la, ale. Enn tigit ankor, enn tigit ankor. Mo ti deza fer enn aksidan Moris. Ala li la, se la. Kan mo la, mo mem mo lipie pe koumans malad. E Omka pa'nn les mwa tonbe. Omka inn rant ladan, inn kontigne. La, inn ariv enn moman kot mo pe bizin fer mo loperasion isi dan Lenn. Zot pe kontigne, zot pa pe les mwa, kan zot inn trouv mo lipie pe malad koumsa, zot pa pe les mwa, zot pe kontigne. Zot pe pous avan pou mwa dir mo kapav fer loperasion la. So lazanm drwat finn vinn telman gro ki li resanble lipie enn elefan. Se pou sela ki li apel elephantiasis. E ki mo pou fer ba li? Kot mo pou ale? Mwa, ki laport mo pou tape? Al demann kou, ki kote ou pou ale? Lopital, zot dir ou, zot pa pou kapav fer nanye. Ale, ki laport ou pou tape? Ki martir ki ou'nn pase tou sa bann ane la? Ah, pa koze. Lafiev, lafiev, gagn deranzman, gagn sesi, gagn enn ti moman latet fer mal. Ay, non, mo pe tape, pa posib marse, mwa. Toulezour, tou sa, sa zenou la, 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 la. Mo kle sa, pou zafer sa, tape. Se sa, konprime pou tansion. Kiksoz, mo ti diabet, te mo bwar kiksoz la. Dan lazourne, ou res isi dan lasam la? Wi, wi, mo fer. Kot mo pou ale, papa? Pou enn dimoun ki ena sa, marse vinn kaziman soufran, ki zot perdi zot otonomi. Kan dernie fwa ou'nn sorti dan lakaz? Mo ti gagn 3 zour, mo ti sorti enn tigit, mo pa pe ler deor la. Mo pa'nn sove. E mo Sitadel, toutalan la, al tom dan Saint-Marc, mo pa'nn sove. Tou le samdi. Wi, tou li marse parey kouma li pe marse. Se markan li marse, li pa bizin lwin, lwin aster. Li marse, li al dan landrwa, li retourne. An plas, ou li lavé non, e? Ki to dir? Ki to dir? Korek, non? Parski mo res tousel la, mwa. Kan li pa la, mwa, mo tousel. إليك أنت صباحي مصفد بمسايا، فاسكب ضياءك إني ظمآن ضل صدايا. Mwa, lopital la, mo te ye, dan ler mo ti pe travay. Mwa, me aster la, mo ti, get sa, mo ti mem konbien koute sa. Ale. Hein? 400, 500 kiksoz. Lot la, 400. Mwa? Me, ale, kouma pou tap laport dimoun, ou pou dir zot ou anmerd? Bhai Khalil finn pas so lavi an antie travay, soutenir so fami, e azordi li pe dir enn sel mo, mo pe soufer. Enn frer ki touletan finn ed so prosin, zordi li pe bizin nou. Anou ed li. في لجة ليس فيها من الضياء بقايا، جفت وغاضت ولكن ما زلت أزجي رجايا. يا، يا. Bhai Essar ti res zis pou sign papie pou ki bannla anpit so lipie Moris. Dan ma tet, mo pe soufer, e sa pe fer mwa dimal. Mo bizin opere, e mo pe pouse latet, sa ti pe pouse, ti pe sorti enn kote. Ena enn dimoun ki kapav res 24 an 24 lor mwa. E la, kom tou le soz, mo pe bizin depann. Li pa fasil. Li santi li fatige. Mo ti pran tou pas bien, mo reste bien, ale normal. Aswar, mo misie res ar mwa. Kan mo bwar delo, mem koumadir delo la, li sorti. Pou mo anval enn konprime, mem mo bizin, koumadir tap tap mo lestoma, koumadir li pik pike, li rantre. Lerla apre, enn ti moman, mo bizin vomi delo la. Delo la, li pa rod desann. Mo finn fer enn loperasion. Swit a sa loperasion la, zis apre post surgery, mo'nn completely bedridden. Premie zafer li dir, li dir bizin koup lipie la. Fran fran dan figir, li pa mem, ti pa demande, alez, li apel tou bann fami, li koze, nanye. Zis wi pou anpite, zis pou wi pou koupe, pou koupe. Pou fer. Kot mo pou ale, papa? Parski plis ki sa, mo pena personn apar sa, mo ale. Kot mo pou tap laport? Parti la,